And action! Big Movies Platinum spesial Natal dan Tahun Baru. You gotta be kidding. There is one man. Call me Joe. Do it. It's family time! Rayakan hari penuh kegembiraan dengan deretan blockbuster movies terepik. From here, the fight will be your own. Siapkan cemilanmu untuk non-stop maraton film. Big Movies Platinum, spesial Natal dan Tahun Baru. 28 Desember sampai 5 Januari, mulai jam 7 malam di JTV. We're coming for you.